জবাব দাও। মুখ্যমন্ত্রী যোগ্য জবাব দাও। Joto no hambai, kha kaham, khakchangma, hayoma yaphai ou. Bishesh kore tini je jara media phainai, bono pho chung ni chini Council of Tiprasa Hodar theke bari khe bono kha kaham, ebong bari bari khe khakchangma yaphai ou. Tini ekta chini Council of Tiprasa Hoda, jeta sara Tripura bephi chini ekta committee tong ou, ekta non political ebong non religious organization, joto dopha no tui ye chung taoh wo bortoman o sara Tripura wo chini 20ta notified chini bibhinno somaj tong ou, 20ta, ebong unnotified bai khe te gbangma tong ou. Apatoto taoh chung 20ta chini somaj jonojati no tui ye chung ekta Council of Tiprasa Hoda khe kha ou. Abo tini chung ro mukho uddesho chini chohonmung, naihingmung, uaingsouhmung ekta mosto ktor khe kaham khe chung ro tini ekta oitihasik nini mass rally, ekta oitihasik rally khelai ni chung siddhanto lalai ha. Bo siddhanto wo tini chung chini brouh pho no motamuti hajar khanik brouh tini ro chung participants rao phai ha. Kintu are pho no ro chini durjog ekta DM level, minimum DM level, abo no todorok khe nung do, abo no porikha khe nung do, bo pasta dabi tini chung tini yaphai ha. Ebong tini ro Mono Bazar no, bo si watoi lungmo pho no BDO phai ye, chini bo charter of demand no bo accept khe phai ha, chini convener, bo no BDO tuisari ha, ebong chung bo receive khe chung no khuina ha, chung bo jodi se boni bagoi kuno action khe khe, properly kuno jodi se government action khe khe, chung tini bo asi boro tini ro hingmo bai thaoh ya, next o chini tre chung podokhep lanai, ebong tini ang central committee ni vice president hisabe chung salai ha, central committee bai chung no borok prosongsa khe ha, je nang Dokhin Tripura sir, bono first mai ou, ebong skang pho no chung no Dokhin Tripura ekta mobilization, organization khe tong ha, ang bo ye taoh pho no joto central committee ni podadhikari tongnai rao chung no appreciate khe ha, prosongsa khe ha, ebong tini mai ye brao pho no ekta siddhanto kha, next o sara Tripura wo bibhinno district o abo ni khe chini Council Tiprasa Hodar theke brao abo ni khe mane mass rally abo brao pho organize khe nai. Ang bo ye tini le besi kau lau ri ya. Jara tini phainai rao bo asi watoi nung ou, watoi chok khe ha, watoi bsing yo chung misil hing ha, bo chini ekta uddog, bo chini ekta sarthok chini chung mai ha, asi watoi wo pho chung hing ye ekta sorkar no message nung ha, bo jodi se ma action no khe, next o chung tre kothu chung podokhep lanai. Kha khe phai ha, are pho no bo watoi moddhe chung je bo Mono Bazar wo hinglai ha. Bo ekta chini sanghatik bhabe chini sarthok, chini ekta sanghatik buskang wo chini bo subo ma tang kaham ong nai. Chung je ekta chini kha wo khathoima, naihoihma, chung ong tong ye, chung le khe hinglai ha. Bo bo ye chung joto Council of Tipra Hodar theke joto phainai chini takhu mkhu rao, joto participants rao no chini mthom phon di khe kam, phai kam kha kamo yaphai ou. Ang tini ro chini bo South District, Santirbazar Sub-Division South District ni je Council of Tiprasa Hoda ni je uddog o tini ro misil khelaimo chung, boro ang Central Committee ni kau salai ye, Central Committee bai kau salaimo ni boro ni onumoti krome, ang as a Vice President of Central Committee ni ang ro tini participate khe ha, ebong tini ro protinidhitto hisabe kau pho no laruh ha. Tini ni mukho uddesho ha, chung si ou je kendriyo sorkar totha Bharat sorkar ni Home Minister ba Home Doptor ni theke ekta circular, ekta issue khe ha. Ma issue khe ha je Bharatborsho wo illegal migrant, infiltrators, jara mane onodhikar probeshkari, beaini bhabe onuprobesh khenai rao, abo sara Bharatborsho wo kuno jaga pho no, kuno state wo pho no ma tong ya, abo rao no chinnito khe ye maruh khlainai, abo hing ekta circular jari khe mo. Kintu chung nuh ha je Bharatborsho ni bibhinno state, jemon rajye Delhi, chini Andhra Pradesh theke shuru khe ye, chini Gujarat theke shuru khe ye, chini ko Uttar Pradesh theke shuru khe ye, ebong chini Haryana theke shuru karjokor khe tong ou, ebong aro ekta nini detention camp suda aro sna ye, aro joto illegal matang migrant no aro sornarthi dike simi khe tong ou. Kintu chung no nuh ha, chini ro Tripura jonno, Tripura ni bagoi chung jara kaun je ro joto jonojati rao bai ekta durbhagyo, ekta khuboi asahoto bepar je ro ni sorkar, tao pho no kuno bo ro ni chinnito khe ma, ba ro ni no bitaron khe ma, bono jepho mane ni push back khe ma, abo ni kuno chung ro chinta dhara nuh ya, abo ni brouh dukho nuh ya. Ang bo tini chung ekta goriষ্ঠ সিদ্ধান্ত অনুসারে chung joto Council of Tiprasa Hoda ni bibhinno somaj ni jara protinidhi tongnai, jara kormokorta tongnai rao, tini chung siddhanto lalai ye, abo ekta oitihasik chung tini khe ha. Boro tini mosto chini khakchang khakchang mai phai ou, bibhinno somaj ni, bishesh kore chini Khottiyo somaj, Mogasing somaj, Jamatia somaj, Reang somaj, ebong tre tre Chakma theke shuru kore, Mog theke shuru kore, tre tre chini Usoi theke shuru kore, joto community ni, tini kom bisi rao participants rao অংশগ্রহণ khe ha, ebong tini chung pasta dopha tui ye, chini rao, chini mukhyamantri ni borabore, rao ni video ni madhyome chung chini je charter of demand, abo chung yaphai ha. Prothom chini ek number, kuno identification ma khe nai, jara Tripura rajyo wo legal jara tongnai rao, jara oboidho bhabe rao tongnai rao no, rao chinnito ma khe nai, ebong dui number chung sa, rao no chinnito khemo loge loge, rao no push back totha Bangladesh wo ba tre tre jara bibhinno rajyo ni jara phai tongnai rao, jara illegal bhabe jara haphai tongnai rao no, rao no ma hoih nai, rao no ma nini eko onuprobesh rao no chinnito krome, rao no set up ma khe nai. Dui number, tin number khe chung soya, je rao bibhinno brouh no taoh tuktak tuktak sabo rao tong ou, properly taoh bo no kuno administration theke kuno abo rao je mane action lamo nuh ya, abo bo chung brouh no chung dabi khe ya, tin number wo chung brouh no taratari chini ekta nini task force, abo dei khe gothon khe ye sorkar ni jeta niyom tongmo, abo brouh action khe nung thou, brouh chinnito khe nung thou, brouh tu nung thou, brouh no locate khe nung thou. Bo tin number, char number chung sa ha je bo Tripura sorkar wo bibhinno para wo je chongpai tongnai rao, bibhinno jaga wo je taoh bo no gbangma tong ou, abo rao no brouh kuno sorkar initiative la ya, abo bo ye chung boro no taratari initiative la ye, taratari brouh no rao Tripura rajyo theke brouh no rao mati khlai nai, maru khlai nai, abo ha chini char number, panch number chung boro boro mosto chini nangthomo je chung nuh ou bibhinno Bangladesh ni phainai rao, mane onuprobesh rao, illegal migrant rao, brouh thing yo properly documents fake, jeta fake, mane pa nokol, nini Aadhaar card phongthou, nini ration card phongthou, ebong tre nini PRTC phongthou, abo pa nokol brouh collection khe ye brouh no issue khe tong ou. Abo bo chung brouh thing yo je kuno proshno khe khe, kuno nai thang khe, brouh pa documents khe ou, kintu abo actually abo documents kuno register wo kroi, dui number register, dui number to nothipotro ba songsapotro, abo rao no properly thik moto khe nini higher notification khai kha, o notification tui ye, dakti dakti khai, chini ha phai tongnai, chini manthai phai tongnai, Bangladesh ni rao no, dakti dakti khai chini ha ni tikhai nai rao hai. Tamni hing khe khai, chini 19 tarik ni notification ni pore ba tamo state government kono yapri rom ya, Maharashtra, Gujarat, Assam no hajak kha, kota ba Tripura wo, tini bo kono action no rom ya, abo ni birudde no, chung tini oro rally khai ou, ebong Council of Tiprasa Hoda, joto hoda ni borok, oro kono rajnoitik kroi, oro kono jati kroi, oro kono dhormo kroi, tini thansa ong lai ye, chung tini oro rally khai ou. Omono, o khorang, jate Delhi o khaina mote, omoni bagwi chung tini oro rally khai ou. Oro kono illegal, oro kono Bangladesh, oro kono